Parents meeting lapen education awareness program kedengpon. Tangpi Ka-et Bepi keso se kachelangji aphan kerap kachohang. Kardom, neli birta thanbangpi Sami Hemphi Teronpi, aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte, pini abirta le non angton pen arjupon-ik sinang. Parents meeting lapen education awareness program kedengpon. Patumi Daldali Kiddies Corner English School pen parents meeting lapen All Dimasa Student Union, ADSU atum aphan phasi education awareness program ta kedengpon. Labangso meeting along adap ako parents mate lo charli osomar api apo atum pen school principal Arkush Marak, teaching staff atum pen chingki chingvai ponsi kosonsi non akai along osomar atum aphan kepacharli nangjima alam chingki chingvai pon. Lasonsi osomar atum raki ahormu kecho, mobile game kepathu pen kepahelo nangjima alam haihui sitame osomar api apo atum pen chethan chepare ponlo. Lapu All Dimasa Students Union amephu Pobitro Nunisa lapen Daldali Branch ADSU amephu Bibinath Lobong Disa atum pen sitame kecharli amo kopuson pensi kepaphrang nangjima lapen kaike amat sitame osomar api apo lapen lo thanbang atum angbong kaike kachingki kachethan dover nangji pusi than paklar pon. Principal Arkush Marak pen sitame kaningje pon ke, netum along non amat ke labangso school along osomar bang 400 an do. Lapen osomar atum aphan kepathek serji aphan penang an akasiksak do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen eson sonni nangkerap me ason jongsi do pulote nerap tha pusi choningri pon pen mei pajut pon. আজি Kiddies Corner English School, Kiddies Corner English School Daldali. আজি ইয়াত স্কুলৰ parents meeting হৈছে একচুৱেলি। পেৰেণ্টছ আৰু ষ্টুডেণ্টছক মাতি পেলাই প্ৰিন্সিপাল ছাৰে ইয়াৰ আমাৰ আৰ্কুছ ডাঙৰীয়া ছাৰে নিজৰ স্কুলৰ পেৰেণ্টছ ষ্টুডেণ্টছ মাতি পেলাই মিটিং কৰিছে। এই আজিৰ মিটিঙত আমাৰ সদৌ ডিমাচা ছাত্ৰ সন্থাৰ হৈ পেলাই মোক আজি ইয়াত মাতা হৈছে। অকল আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন গাঁৱৰ পৰা, দলদলি বহুত ভিতৰীয়া অঞ্চলৰ গাঁৱৰ পৰা ইয়াত ষ্টুডেণ্টছবিলাকে শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিবলৈ আহে। This is a private school running by the Arkus Marak sir. ইয়াত ভিতৰীয়া গাঁও অঞ্চলৰ পৰা ষ্টুডেণ্টছবিলাক আহে। ইয়াত ডিমাচা কমিউনিটি আছে, গাৰো কমিউনিটি, কাৰ্বি, আদিবাসী, গোৰ্খা, বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ ইয়াত ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আহে শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে। ভিতৰীয়া অঞ্চলৰ পৰা হোৱা কাৰণে যিমানখিনি আগবঢ়া, ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাকত আৰু ভালকৈ আগবাঢ়িব পাৰে কাৰণে আৰু ভাল ৰিজাল্ট কৰিব কাৰণে ইয়াত প্ৰত্যেক বছৰে ভাল ৰিজাল্টে হয়। আমি দেখা পাইছোঁ তেনেকুৱা। এইটো কাৰণে আৰু ভাল ৰিজাল্ট কৰিব পৰাৰ কাৰণে, ইয়াৰ পৰা ভাল ছাত্ৰ ছাত্ৰী যেনেকা ভৱিষ্যতৰ কাৰণে ওলায়, এই কাৰণে আজি ইয়াত অলপ সিহঁতৰ কাৰণে, সিহঁতৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ লগত সিহঁতৰ প্ৰব্লেমছবিলাকৰ ওপৰত, বিভিন্ন প্ৰব্লেমছবিলাকৰ ওপৰত সিহঁতক ভাল গাইডেঞ্চ দিয়াৰ বাবে বা গাইডেঞ্চ দিয়াৰ কাৰণে কিবা এটা গাইডেঞ্চ দিব পাৰিম নেকি, তেনেকা ধৰণতে আজি ইয়াত মোক মাতা হৈছে। আহিছোঁ, খুবেই ভাল পাইছে। যিমানখিনি পাৰে, যিমানখিনি আইডিয়া শ্বেয়াৰ কৰিবলৈ আছে, যিমান নলেজ আছে, ইমান আইডিয়া শ্বেয়াৰ কৰি দিলোঁ, ষ্টুডেণ্টছবিলাকৰ লগত ইণ্টাৰেকশ্যন হ'ল, সিহঁতৰ ভাল ৰেছপন্স। ইয়াত টোটেল 400 ষ্টুডেণ্টছ আছে। এনেকুৱা অঞ্চলত 400 ষ্টুডেণ্টছ থকা স্কুলৰ এখন চলাবলৈ, এটা প্ৰাইভেট স্কুল চলাবলৈ কিমানখিনি কষ্ট কৰিব লাগে, with minimum price, monthly fees, monthly ফিজো বহুত কম। ইয়াত তেনেকুৱা কৰি পেলাই স্কুলখন চলাই আছে। ইয়াতে ডিফুৰ পৰাও টিচাৰ্ছবিলাক আহে। ইয়াৰো ষ্টুডেণ্টছবিলাক আছে, টিচিং কৰি আছে ইয়াতে। তেনেকুৱা কৰি পেলাই স্কুলখন চলাই আছে। পেৰেণ্টছবিলাক বহুত দূৰৰ পৰা পেৰেণ্টছবিলাক আহিছে, মিটিংখন শুনিছে। চাগে আৰু অহা বছৰ যাতে ইয়াৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাক মেট্ৰিকখন যদি আৰু ভাল ৰিজাল্ট হয়, ফলাফলটো আৰু ভাল হয়, এইটো আশা ৰাখিছোঁ। যিমানখিনি আমাৰ ছাইডৰ পৰা ক'বলগীয়া কথা, যিমানখিনি ইয়াতে আমাৰ ডিমাচাবিলাকো বহুত আছে, ডিমাচা গাঁওবিলাক। আমি জানো ডিমাচা গাঁওবিলাক কিমান ভিতৰৰ অঞ্চলবিলাকত ডিমাচাবিলাক থাকি আছে, কিমান ভিতৰত আমাৰ গাৰো কমিউনিটিবিলাক থাকি আছে, কিমান ভিতৰত আমাৰ কাৰ্বি ভাইবিলাক থাকি আছে। চ' ইমান নাই ইয়াত ৰাস্তা ফেচিলিটিজ ভাল। English school দলদলিত আমাৰ স্কুল প্ৰেমিছত পেৰেণ্টছ মিটিং ৰাখিছে। এইটো পেৰেণ্টছ মিটিং আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং district all Dimasa student ইউনিয়নৰ পাৰ্টিচিপেট হৈছে, মিটিঙত আহিছে, তাকে বহুত ধন্যবাদ থাকিল আৰু thanks দিব বিচাৰিছে। কাৰণ আমি আজি পেৰেণ্টছ মিটিং বা গাৰ্জেন মিটিং হিচাপতে ৰাখিছে। তাৰ পিছতে লগতে এডুকেশ্যন এৱেৰনেছ প্ৰগ্ৰামো মানে অকণমান আমাৰ স্কুল তৰফৰ পৰা মানে পাতিছে। তো আমাৰ আলহী হিচাপতে আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে ডিমাচা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নৰ শ্ৰী পবিত্ৰ নুনিচা, তাকে বহুত বহুত আমি ধন্যবাদ থাকিল আৰু কাৰণ আমাকে আমাৰ পেৰেণ্টছ ষ্টুডেণ্ট কাৰণে এটা বহুত আজি মটিভেশ্যন স্পীচটো দিলে আৰু ষ্টুডেণ্টবিলাকে শুনিলে, পেৰেণ্টছবিলাকে শুনিলে। তো আমি বহুত বহুত ধন্যবাদ থাকিল আৰু তো ইমানে মই আচ্ছা ছাৰ, আপোনাৰ এই যিটো কিডিজ কৰ্ণাৰৰ টোটেল ষ্টুডেণ্ট কিমান হ'ব? এতিয়া টোটেল baby nursery, baby কেজিৰ পৰা ক্লাছ 10ত 400 ষ্টুডেণ্ট আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, যিটো আপোনাৰ স্কুলটো বৰ্তমানটো প্ৰাইভেট না? প্ৰাইভেট। এতিয়া কিমান চনত এইটো এষ্টাব্লিছ হৈছিলে? 2010, চিন্স 2010 পৰা। আচ্ছা, ঠিক আছে। আপুনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণে কিবা ক'ব বিচাৰিছে নেকি? তো মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ, মানে বৰ্তমান ইয়াতে ইংলিছ মিডিয়াম যোনটো হাই স্কুল, যোনটো আমাৰ ইয়াতে আছামিজ মিডিয়াম কিবা আছে হাই স্কুল, হ'লেও মানে বৰ্তমান দলদলিতে মানে ইংলিছ মিডিয়াম যোনটো হাই স্কুলটো নাই। তো আমাৰ যোনটো ইয়াতে বেছিভাগ 400 ষ্টুডেণ্টছ আছে। তো আৰু দলদলিতে মানে ইয়াতে আমাৰ বিভিন্ন গাঁৱৰ পৰা ইয়াতে আমাৰ স্কুলত আহে। কিছুমান বহুত 3, 4, 5 কিলোমিটাৰ্ছ পৰাও আহে। বিভিন্ন গাঁৱৰ পৰা মানে অল দলদলিৰ পৰা আমাৰ স্কুলত আহে। তো আমাৰ ইয়াতে মান্থলি ফি যেনিবা 250, 280 এনেকা লওঁ আৰু আমি ইয়াতে টাউনৰ নিচিনা আমি ল'ব নোৱাৰোঁ। Karbi Anglong Daldali pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte non adunthu abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Tangpi Ka-et Beypi keso se kachelangji aphan kerap kachohang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Dhoniram Ingti arong amekar Bapu Teron achor Sangpi Ka-et Beypi keso penang an ajirdinglo. Se chelangbomlo, dovai ta pachobomlo, bonta keme angthek longlelang. Non Diphu Medical College and Hospital alongsi do. Keso kesung ahut kacherapdun thek henlo kenangsot nelo. Keso penang an ajirdinglo, achiklo soselo. Bonta khidat kavedet ajoine Diphu Medical College and Hospital along kacheponji aphan anta thekthedetlo. Bonta Paipai achiklo niphai 27 arni Diphu Medical College and Hospital along se chelangponlo. Non amat vi kipi nangji. Lapen se kelang abangphu mate doctor atum kipu ateng pulote tangka lakh 2 an bak damji pusi pachinipon. Kesodet Sangpi Ka-et Beypi achor Bapu Teron lapen hem isi pen keso se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi lapen komane ning keme abangphu jongsi do pulote se kachelangji aphan nangrapdunvek tha pusi choningripon. Kerap kipidunji ninghang atum an Stephen Bey Google Pay number 9577961502, contact number 7002610044 along le pale-iknon. Via group lapen kopi akeso ma angton abirta kelongji aphan kesodet Sangpi Ka-et Beypi achekle muso Stephen Bey aphan angton pen kachiniji aphan arjulote chinidakpo. keso kechelang bomlo, ningkan, chiklo jonthom ne dolo keso chelang. Ta laso keso sitame me thekthedetlo. Non netum Diphu si, Karbi Anglong along kachethang la Tuliram Ronghang akhei aphansi mane choningrilo. Mane laso keso. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini abirta la-an pensi kangton pon iklo, lasi kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.